Hello, ripengrang, chakchike rimchaksoa ia gitalgipa videona. Angni bimingko Chandra Sangma ong·a, na·simangni ia GH Moto Vlog-ko. Degimina da·alde ian anga Chokpot re·angenga, Chokpot chibaknamo. Degimina da·alde ian angni motor vlogging ong·taigen, ripengrang. Degimina da·alde ian anga Chokpot re·angskaenga da·alde, Chokpot re·anggija rutaha, nikgijaba rutahamo. Degimina ian anga da·alde saksasan Chokpot re·angenga, ian anga ready ong·enga. Ian start-ba ka·aha. Degimina da·alde ian riksa manide engine heat ong·kan nimina start ka·e donengamo. Degimina re·chakatna gita am·enga, dakemina na·simang video skip ka·gija niangpabo. Aitarak na·simang angko 40K gapatbo, na·simangna anga giveaway dal·akon dal·kale ra·baengamo. Mija mijarango soba sobarang giveaway-rangko man·jamo. Uni gimin duk man·tokakon. Jajrengna gita nangja, na·simangna dal·bata giveaway-rangko ra·baengamo. Uni gimin na·simang support ka·na gita gualnabe support ka·angkubo. Degimina da·alde an·ching joljol Chokpotchina re·anggen. Chokpot rama namama namjama, skangde rama namjani gimin mingsingamo. Degimina na·simang da·alde niangaibo, na·simang namama namjama nikangaigen. Degimina da·alde anga ian re·chakatengjok, hai joljol video-ko skip ka·gija, an·ching moto vlog-ona re·angtainajok, hai. Ripengrang, finally da·alde ian 12 mile tokengjok anga. Nibo ripengrang ramani corruption-ko mo bilongen. Oho. Rama namsrangjane ripengrang. Ripengrang, raman obostan dongja niaibo na·simangba ian nikaengamo. Ramani obostako. Dolongna nande. Keni niksuengajok. Dolong, dolong, wai, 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 wai. Da·osa sorokan tarienga ripengrang nibo. Sorok tarienga da·osa nibo ripengrang. Ripengrang, ian Sangkni bajar ingipa. Raman obostan dongjabo, ia police station ong·a ino. Sangkni bajar. Ia ga·sugipa biapona sokengaha da·ode anga, ripengrang. Sarar parar light, maibani hagaini agan agan sarar parar light iade. View ga·sua nibo na·simangba ripengrangba. Tip top man·ja views de. Nibo mo. Hagaini sarar parar light ian. View-rangba tip top. Neng·takjawa joljol ia nok. Ramade da·o tariangengjok, namangkalengaha mo da·ode. Iarang taria matchotjokode tarakaignok Chokpotni manderangba namaignok mo. Ia ramako matchotjokode ong·aignok. Tade tariengaha, dakoba matchotkujaenga, manide hal gatrade su·kujaenga mo, pitch-de on·kuja. Dakoba an·chengrangde matchotaengaha mo. Ripengrang, ian waterfalls sokengaha Bhandari. Bhandari waterfalls sokengjok da·ode. Da·o 12 baji ong·na gita am·engaha mo. Bhandari waterfalls-ona soko. Dakemina Chokpotona anga mai baji sokanggen, ma·sikujaenga mo. Ian ripengrang Bhandari waterfalls, ia. Nikatengabo mo Bhandari waterfalls, ia, neng·takjawa. Dakemina iarangkode na·simang nikman·gimin sajok mo, mijarangoba mesokjok. Dakemina da·ode anga neng·takgija joljol ian re·angaigen. Chokpotchina mo joljol. Rama a·dimu bang·a dakple. Namja namja uamangba rama bande dakkala ong·ode namaiachim mo ripengrang. Iani an·tangse namkalaia. Ja, aku puetok apa? Ripengrang, ian Dikku dolong mo, ga·subegipa Dikku dolong ge·sa. Ian sokengjok da·o anga ino. Dolong namangjaenga dimo, ripengrang, ia. Bo, ia ge·sa ka·machi dolongko tenga dingtang. Gital. Na·tokrangba bang·a. Ian chiba gisim gisim tangsim tangsim, tangsim tangsim dakpile nampreta. Ian nibo ripengrang. Ripengna ian. Ia chi ong·jok. Kosak. Cockpit-chiba ga·sua rongtala mo. Ine dolongde tip top ong·en dislai haniba nosto ong·angengjok mo, gital kataengjok unan. Ripengrang. Ripengrang, dakemina da·ode ian Dikku bajar sokjok ong·a, Dikku dolongona. Dakemina da·ode ian anga ino dikdiksa chirangko nigame aro dolongrangko neng·takemina roenga. Dakemina na·simangba niabo ian. Na·tokrangba bang·pret. Nibo mo. Ia. Na·simangba nikenggen. Name nibo mo. Ian. Tip top. Ian da·o anga ia dolong jakchi donemina neng·takenga. Nibo. Jakchiba mo. Aro ia chi manderang ba garirang re·baenga nisoba na·simangba. Da·o joljol mo. Dakemina anga da·ode ia chiko, jakchiko na·simangna mesokatenga. Ripengrang, ian Dikku bajar. Finally sokengaha da·o. Dikku market mo ian. Dikkuni manderang, Chokpotni manderang, comment ka·na gita gualnabe ripengrang. Finally sokbaengjok anga da·ode. Ripengrang, ian da·ode anga chokpot chokangna gita am·engjok mo. Ma chokahama ma·sija hingjok mo. Ripengrang, chokpot chokaha anga chanchia da·ode chokpot, ian Chokpot Parish ripengrang ia. Nibo ian Chokpot Parish ong·gen ripengrang. Ian mo, Chokpot skul nok, ian Chokpot Parish ong·gen. Ian. A·pal mi rattokaha da·ode mo. Mijarango ibade sile kenchim. Da·ode a·pal mi ratjok. Sile ja mo. Police outpost. Finally ripengrang, Chokpot chokjok ian, niwa. Look at this. Chokpot. Finally nibo. Chokpot bajar ripengrang ian. Chokpot Market. Finally, ripengrang, Chokpot sokbajok da·ode ian. Chokpot bajar sokbajok, Chokpot sokbaimingna. Da·ode on·che Chokpot badi re·bajok, Chokpot badi re·baimingna da·ode anga ino neng·takenga. Takemingna da·ode dikdiksa neng·takemingna anga re·angpilaigen, Turachin joljolmo. Bang·e somai ra·jawa. Dakpleba neng·takjawamo, ajaloba. Ian chi. Dakemingna ian mai chianchim ma·sijahamo. Dakemingna da·ode aro ia mai chianchim ma·sijajok, ripengrang. Dakemingna finally ian. Finally, Chokpot bajar sokbajok, ripengrang, ian. Anga da·ode ino bajaro dikdiksa neng·takemingna re·angaigenokmo, ripengrang. Da·ode angni miksonge re·bagipanode sokbajok. Indiba ba gita bachina re·gipa, iara bachina re·gipa, ia ramara bachina re·gipa ma·sijaha. Indiba angade jeonan miksonge re·baa, inonan sokbaha. Da·ode anga inoni Chokpot bajaroni re·pilaigenok Turachina. Dakemingna nisoenggipa sakanti sakprakprakkon mitelbeamo, dakemingna na·simangna da·o bang·a bang·gija Chokpot bajarkoba mesokatgen, hai niangaibo. Mela ga·sua ia. Ia penchimba. Ripengrang. Nigimna Chokpotni manderang comment ka·atbo mo. Dakgimingna da·ode ian anga re·angpilengaha, dakgimingna da·alni video-de iasan. Nisoenggipa sakanti sakprakprakon gisik ka·tong gimikchi mitela. Dakgimingna video-ko namnikgenchimode like, share, aro na·a gital ong·genchim ong·ode subscribe ka·na gitaba gualnabe mo. Sakantikon gisik ka·tong gimikchi chaksatai mitelatenga mo. Bye bye, love you all, Chokpotni manderang aro angni family-ni manderang gimik, mo, family manide angni subscriber-rang gimikkon gisik ka·tong gimikchi mitelatenga mo. Bye bye, nisoenggipa sakanti sakprakprakon.